Zofia Tarasiewicz, śpiewaczka, popularyzatorka dziedzictwa górali czadeckich, obrzędowości, plastyki, tradycji kulinarnych. Jest córką polskich reemigrantów z Bukowiny, którzy w 1946 roku osiedlili się na Dolnym Śląsku. Urodziła się w 1951 roku w Zbylutowie. Śpiewała z dziadkiem, z rodzicami. Brała udział w widowiskach obrzędowych, które organizował zespół Dunawiec, skupiający przesiedleńców z Bukowiny, chroniących dziedzictwo grupy. Ma w repertuarze pieśni sieroce, zalotne, a także ballady przechowywane w pamięci potomków górali czadeckich z pogranicza polsko-czesko-słowackiego, będące kontynuacją bukowińskiej tradycji na Dolnym Śląsku. Jej oryginalny styl wykonawczy, wysoki poziom wokalny i bogaty zasób repertuarowy utrwalono w nagraniach Instytutu Sztuki Polskiej Akademii Nauk, Muzeum Karkonoskiego i w serii Muzyka Źródeł. Zofia Tarasiewicz jest dwukrotną laureatką BASZT na festiwalu w Kazimierzu Dolnym. Ej, za stodołom rokita, za stodołom rokita, białym kwiatkiem rozkwita, białym kwiatkiem rozkwita.